Kardom alo Ave Entertainment kelang arat do-an van aphan kaprek video along. Le pini video chethan nang sinang lake job card, komane abangke job card longlelang pulote job card online pen kosonsi keche download ji ma labangso aphuthak. Lasi nanglitum jongsi laso channel kimi lang pute subscribe ik detnoi, full notification along ber ik detnoi, kaprek video sitame kelongji aphan. Te derde pin pen pangcheng damlonang. Kechengcheng nangli labangso adim along damnoi, labangso video aphan neli la video description along kipi do, laso link bernoi. La kechengcheng abangke financial year lapen district, block, panchayat. Lasi laso ateng la non neli ke keber dam ateng nanglitum semarnoi. Financial year abang le 21 pen 20 lo, district Karbi Anglong lo. Select block abangke nanglitum konat block pen ma, non neli abangke Samelangso block select dam pensi labangso ingpu dampo, Samelangso block lo. Lapente select panchayat abangke non ilitum Karbi Anglong along ke non mat ke panchayat ave, lasi no panchayat lo. No panchayat ber-et pen neli proceed klempo, proceed klem-etlo pulote malomso chonghong chetnoi, neli along asapso net katura dokok. Lasi nanglitum jongsi labangso a job card nanglitum along ta do, komane abangphu ta amen do pulo tangte laso a job card kosonsi nangli methang mobile along chibi longji ma lapente job card avedet sitame nangli methang job card kosonsi keche download thekji ma. Athe job card lata isi documents lo, lasi nanglitum job card jongsi dokoklo pute Aadhaar card, PAN card, ason kaprek kaprek ahormu along sitame kenangsot lo, nangli longpo. Lasi job card sitame isi documents lo, lasi nangli mobile along chibi koknoi, nohole te print out kori amra ulai detnoi. Lalo pulo tangte nangli akaprek kaprek along sitame longpo. Te non chethan damlonang, lake ar-e na three dots along bernoi, three dots along ber-etlo pulo tangte nangli damthunoi ladak, find page along damnoi, find page along damra nangli methang amen pen ma keklem mate anut kaprek amen pen ma. Nangli methang amen jongsi nangli riji pulote dak komat amen ma nangli type noi, jodi komat amen pen ma nangli keriji ladak find page along tokoi, athe nangli, kopilo pupo ration, job card laso ID number chini, lasi amonit abangphu amen pen le tok pen le nangli rinoi. La non neli Bapu pu bang kaprek amen tok pensi lapuson ko pini rilo, lason non highlight nangcheklanglo. Highlight nangcheklang-etlo pulo tangte ladak hala number nangklang dui, ladak job card number dui, labangso job card number alongsi nangli click pensi laso job card pura details nangli longpo. Ete non labangso amonit abangphu amen along click-et pen neli nanglitum aphan nangpaklangpo, malomso chonghong chetnoi. Non labangso abangphu amen, Babu pu amen type pen neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Damchetnang. Non malomso chonghong chetnoi. Lapuson kaprek kaprek do-o nangcheklang do-oji, lasi ladak 15 an do jo. 1/15 do, lasi labang, la kechengcheng along abang neli click lo. Lasi 2182 la type-et pen lapuson nangcheklanglo. Ladak abang photo abang ladak pini klangkledet, lasi photo abang ladak hala net kehingno apotlo, lasi nang amohet kedamtang ason thakthak ar-e na three dot along click-et pen ladak share along bernoi, share along ber-etlo pulote lapuson print nangcheklang, print along nangli click noi. Print along jon click nang, non print along click-etlo pulo tangte nangli labangso a job card apot mobile along chethap longpo, mobile along chethap long-etlo pute konane computer shop along damnoi, lalo pulote laso apot cholai dam longpo. Lasi nanglitum mathekpo, non dak save along bernoi, save along ber-etlo pulote ladak abang job card pusi toklo. Lasi nanglitum kopi amen pensi kechini dam ma, ladak abangke non neli abangke my job card pu tok pensi done klempo. Lasi done lo, dak save noi, anlo pulo tangte laso apot abangke hala nanglitum mobile alongsi hala download option alongsi laso apot abangke dopo. Komatne ne apor jongsi nangli jongsi apor mesen ahut pulo tangte nang computer shop along damnoi, anlo pute langte laso apot che download dam longpo. Lasi nanglitum aphan sitame labangso chini thekpo pusi ningthelo, kardom.